Mae gan grŵp Llyfr Llofennau dîm o staff lles gan gynnwys staff cwnsela sydd yma i gefnogi dysgwyr drwy gydol y flwyddyn academaidd. Mae staff lles yn cefnogi dysgwyr sy'n gwynebu ystod eang o anawstera. Os ydych chi'n poeni ac eisiau siarad â rhywun, rydym yma i'w wrando ac i'ch cefnogi. Mae staff lles yn dilyn hyfforddiant cenedlaethol i'w galluogi ddarparu lle diogel i siarad am iechyd rhywiol a pherthynas iach ac heriol. Gallwch hefyd gyffrestru ar gyfer y cynllun Cerdyn C i gael cyngor a chyflenwad rheolaidd o gondomau neu femidoms. Mae pawb yn teimlo'n bryderus o bridio gilydd. Mae'r rhan fwyaf ohonom wedi poeni am arholiad neu brawf gyrru. Ond pan fydd y pryder hwnnw yn rheolaidd ac yn llethol, gall bywyd bob dydd mynd yn hynod o heriol. Mae'r staff lles yma i'ch cefnogi. Gallwn eich helpu i chwilio a gwneud apwyntiad am gymorth meddygol arbenigol, a'ch cysylltu ag asiantaethau allanol a gwasanaethau eirioli. Os yw'r dysgwr yn ansicr neu anhapus ynglŷn â'i rywoldeb, neu os yw'n trawsnewid ac angen cymorth ychwanegol, gall staff eich helpu drwy gynnig cymorth a chyfeirio at asiantaethau allanol. Mae'r staff yn rhoi cyngor a chymorth ymarferol i ddysgwyr sydd yn ddigartref neu mewn perygl o fod yn ddigartref. Mae gennym gysylltiadau gyda gwasanaethau cymdeithasol ac elusennau lleol i'ch helpu i sicrhau bod gennych rywle diogel i aros. Mae llawer ohonyn yn gwynebu cofnodau ariannol anodd. Mae'r staff yn gweithio gyda'r dysgwyr ac asiantaethau i sicrhau bob cymorth bosib. Gall hyn fod yn gefnogaeth ariannol i brynu adnoddau ac offer coleg hanfodol, cyfeiriadau at fanciau bwyd, help i gyfarthrebu a chredydwyr, yn ogystal â help i wneud cyswllt a chael cyngor ar fudd daliadau a chymorth eriolaeth. Mae chwilio am gymorth ar gyfer unrhyw ddibyniaeth yn gam gadarnhaol enfawr. Mae'r tîm lles yn derbyn hyfforddiant rheolaidd yn y maes hwn, ac wedi sefydlu cysylltiadau gyda gwasanaethau a fydd yn eich cefnogi be bynnag fo'r ddibyniaeth. Dewch i siarad efo ni, a byddwn yn rhoi cyngor proffesiynol cadarn, cyswllt rheolaidd a chysylltiadau ac asiantaethau cymorth arbenigol. Mae grŵp Llandrillo Menai eisiau i bob dysgwr deimlo'n ddiogel heb deimlo unrhyw fygythiad o fewn i amgylcheddau a'r pobl o'i gwmpas. Os ydych chi'n teimlo eich bod chi neu rydych chi'n nabod rhywun mewn peryg o niwed, gallwch chi siarad eich tiwtor personol, staff lles neu'r tîm diogelu. Dyla neb ddiodda yn ddistaw. Da ni yma i'ch helpu a'ch cefnogi. Mae ein gwasanaeth cwnsela o fewn y coleg ar gael i ddysgwyr sy'n gwynebu cyfnodau heriol ac anodd yn eu bywydau. Mae cwnsela yn rhoi cyfle i chi drafod unrhyw bryderon a allai fod gennych yn gysylltiedig â'r coleg neu beidio. Gyda chwnselwyr cofrestredig, rydym yn cynnig cwnsela 1-1, therapi grŵp a hefyd gweithdai.